Ya, selamat sore. Kali ini saya akan membahas tentang kandang ayam saya yang lagi tertimpa wabah snort atau ngorok pada ayam-ayam saya. Sudah 1 minggu ini lebih dari 10 ayam saya ini meninggal akibat ngorok. Nih, saya akan tunjukkan gejala-gejalanya. Semoga tidak terjadi pada ayam-ayam kalian di rumah. Nih contohnya, ini juga ciri-ciri yang pertama, jarang minum, jarang makan, dan mengeluarkan suara krok krok seperti itu. Cangkirnya juga memutih dan mengerut seperti ayam tidak sehat. Jadi kalau kalian menemukan satu penyakit pada ayam, sebaiknya langsung kalian karantina atau kalian pisahkan pada kandang lain supaya tidak menular pada teman-teman lainnya. Ini ayam saya banyak kandang-kandang yang kosong karena sudah saya pilih dan karantina. Ini ayam saya sudah bertelur sebanyak 60%, sekitar saya punya ayam ini 100 dulunya, sudah sekitar 60% dan sudah bertelur per harinya. Sangat berbahaya juga ini penyakitnya karena sangat cepat menularnya. Kemarin satu ayam saya tuh sakit dan selang 1-2 hari lebih dari 5 ketularan. Kalian harus yang punya ayam-ayam juga harus kenali secara detail jika ada ayam yang mulai agak aneh tingkah lakunya dan juga kotorannya. Nih salah satu kotoran yang menandakan penyakit hijau, tandanya dia tidak sehat. Nanti saya akan keluarkan lagi untuk saya karantina. Ini saya menggunakan obat yang saya akan kasihkan tiap hari. Ini namanya tetraklor. Ini untuk ngoroknya. Ini trimezin kaplet. Ini untuk mencret. Dan ini obat koleridin, obat kolera. Tak lupa ini ada saya bikinkan ramuan racikan jambu biji pas ayam-ayam saya mencret. Nih yang ayam-ayam saya lepas dari kandangnya karena pada sakit. Ini obat yang paling dipakai banyak para peternak, neomiditrin. Neomeditril namanya. Semoga ayam-ayam ini masih bisa pada bertahan semua karena mungkin faktor cuaca yang panas dan lalu dingin di malam hari dan tiba-tiba juga langsung hujan bisa menyebabkan ayam-ayam pada sakit. Nih banyak sekali. Nanti saya akan videokan lagi hasil dari karantina ayam-ayam saya ini.
Semoga nanti bermanfaat untuk kalian. Demikian video yang bisa saya sampaikan. Tunggu lagi kelanjutan dari pengobatan ayam-ayam saya ini. Semoga bisa kembali seperti semula ayam-ayam saya ini. Terima kasih.